Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, berjemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul di dalam majlis yang bahagia ini. Kita berada di rumah Allah Subhanahu wa taala, dan pada tiap-tiap saat kita melakukan niat i'tikaf, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pahala. Dan rumah Allah Subhanahu wa taala ada tempat turunnya para malaikat. Rumahnya Allah Subhanahu wa taala adalah tempat yang disukai oleh Allah, seperti mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis, ahabbul biladi ila Allah masajiduha, yakni tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah masjid-masjid. Perkataan dari masjid ini asal daripada perkataan sujud. Dia adalah ismul makan. Dalam bahasa Arab ini bila kita mengatakan tempat kita melakukan sujud dikenali sebagai masjid. Tempat yang mana manusia sujud kepada Allah Subhanahu wa taala adalah tempat yang dimuliakan oleh Allah. Dan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat iman dan Islam. Dan nikmat iman dan Islam merupakan nikmat yang paling besar. Sebab Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia, dan Allah menguji manusia siapa di antara manusia yang beriman dan beramal saleh. Ini seperti mana dalam surah Al-Mulk Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Walladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Yani Allah Subhanahu wa taala mengatakan dia yang menciptakan kehidupan dan kematian. Apa sebabnya? Sebabnya adalah liyabluwakum, untuk menguji kamu. Siapa di antara kamu ada amal yang terbaik. Jadi ini adalah daripada maksud Allah menciptakan kita. Allah mewujudkan kita di atas muka bumi ini. Dan Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita dengan beberapa kewajipan dan mengharamkan ke atas kita dengan beberapa perkara. Dan Allah menguji kita siapa di antara kita yang beriman dan ataupun tidak beriman. Siapa yang di antara kita yang melaksanakan perintah Allah dan siapa di antara kita yang tidak melaksanakannya. Siapa yang di antara kita yang terjerumus dalam maksiat dan siapa yang daripada kita yang menjaga dirinya daripada melakukan maksiat. Maka manusia yang bahagia, manusia yang berjaya adalah manusia yang beriman, manusia yang mana hatinya ada iman. Manusia yang berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah manusia yang melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya dan mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah manusia yang berjaya. Kita lihat dalam surah Al-Asr, seperti mana kita maklum, Allah mengatakan wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa manusia semua ini dalam kerugian. Semua manusia dalam kerugian. Demi masa. Masa ini seperti mana Al-Imam Ghazali mengatakan dia adalah Rasul Mal. Al-Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah pada permulaan dalam muqaddimah dia mengatakan waqtuka ra'su malika. Yakni masa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kamu, dia adalah modal kamu. Dan Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan masa dan mengatakan sesungguhnya manusia dalam kerugian illal ladzina amanu. Pertama sekali Allah mengatakan melainkan orang yang beriman. Melainkan orang yang beriman. Orang yang tidak beriman dalam kerugian. Syarat ini untuk mendapatkan kebahagiaan pertama sekali iman. Sebelum apa sekali pun. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Atas ini Allah menghantarkan para anbiya. Daripada Nabi Adam AS, Nabi Nuh AS, Nabi Idris AS, Nabi Musa AS, Nabi Isa AS, Nabi Zakaria AS, semua membawa risalah Islam. Semua membawa risalah Islam dan iman. Semua mengatakan kepada kaum, ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Wahai manusia, katakanlah la ilaha illallah. Semua ini para anbiya mendatangkan tauhid, mengajarkan kepada ummah tentang iman. Wahai manusia, berimanlah kamu tidak ada Tuhan melainkan Allah, maka kamu akan mendapatkan kejayaan.
Jadi kita berbahagia sebab Allah telah memberikan hidayah iman. Kita hidayah iman. Ini adalah nikmat yang besar. Itu sebab sahabat Nabi SAW apabila mereka masuk Islam, mereka mengatakan alhamdulillahilladzi waffaqana lil Islam wa kafa biha ni'mah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepada kita Islam dan iman, dan itu adalah sebaik-baik nikmat. Suratul Asr mengatakan iman sahaja juga yang tidak mencukupi. Yang manusia tetap berada dalam kerugian, tetapi kerugian yang bahagian yang ataupun tahap ini yang kedua. Manusia dalam kerugian melainkan orang yang beriman. Orang yang beriman juga dalam kerugian. Orang yang beriman juga dalam kerugian. Kalau dia tidak beramal soleh, ada orang ini dia beriman, tetapi dia tidak solat, dia tidak puasa pada bulan Ramadan, dia tidak mengeluarkan zakat, dia tidak melaksanakan hukum agama Islam, tapi dia berbangga dengan keislamannya. Dia mengatakan yang penting saya Islam. Ini kita mengatakan awak dalam bahaya. Dan ini memang betul kita mengatakan iman adalah perkara yang paling penting sekali. Tetapi kalau iman kita tidak mendorong kita untuk melaksanakan amal saleh, maka ia tidak dapat menyelamatkan kita daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah ini mewajibkan manusia bukan saja untuk beriman, tetapi untuk beramal. Dan orang ini yang beramal ini juga ini dalam kerugian kalau sekiranya dia tidak menasihati satu dengan yang lain tentang al-haq wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, dan tidak menasihati satu dengan lain ini dengan yang kebenaran, ini al-haq. Sebab kita umat Nabi SAW, kita adalah umat dakwah. Kita adalah umat dakwah. Kita bukan umat abid. Apa maksudnya? Umat Nabi SAW berbeza dengan umat-umat sebelumnya. Umat sebelumnya Allah Subhanahu wa taala mengutuskan para anbiya khusus bagi satu kaum. Sebagai misal Nabi Musa AS dihantar oleh Allah kepada Bani Israel. Nabi Harun AS dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel. Apabila wafatnya seorang nabi, Allah menghantarkan nabi yang lain. Dari nabi demi nabi Allah menghantarkan kepada umat. Tetapi berbeza dengan umat Nabi SAW, sebab umat Nabi kita SAW adalah umat yang terakhir. Tidak ada nabi yang akan diutuskan. Setelah wafatnya Nabi SAW, tidak ada nabi yang akan datang. Bagaimana dengan dakwah? Bagaimana dengan dakwah? Kalau kita hidup pada zaman dahulu, kita akan menantikan seorang nabi datang. Kita akan mengatakan kepada jemaah kita, wahai jemaah sekalian, kita bersabar. InsyaAllah tak lama lagi akan keluar seorang nabi. Mudah-mudahan insyaAllah sama-sama kita berdoa kepada Allah. Tapi sama sekali tidak ada lagi. Nabi kita SAW adalah nabi yang terakhir. Tetapi Allah memberikan kerja kenabian kepada umat Nabi Muhammad SAW. Ini sebab kita dimuliakan oleh Allah. Kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab kerja ataupun tugas kenabian diberikan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Ini tidak pernah diberikan oleh umat-umat sebelum kita. Umat Nabi Musa AS tidak diberikan apa yang Allah berikan kepada kita. Umat Nabi Isa AS tidak diberikan apa yang Allah memberikan kepada kita. Apakah yang Allah memberikan kepada kita, wahai jemaah sekalian? Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita dakwah. Allah memberikan kepada kita dakwah. Dan ini kita dapat faham misalnya dalam ayat Allah Subhanahu wa taala mengatakan kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan. Allah menyifat ini umat Nabi kita SAW adalah umat yang dihantar, umat yang dikeluarkan. Jadi kita tidak datang, kita dipilih. Kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran mengatakan sedemikian, bukan kita mengatakan. Kita dipilih oleh Allah. Tetapi apakah tugas kita? Kenapa kita dimuliakan? Allah mengatakan kamu telah dikeluarkan. Masya Allah, kamu telah dikeluarkan. Keluarkan ini untuk apa? Maka ayat ini mengatakan ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kamu mengajak manusia kepada kebaikan dan kamu mencegah manusia daripada kemungkaran. Ini adalah dakwah. Wa tu'minuna billah, dan kamu beriman kepada Allah, diasaskan dengan iman.
dan keyakinan oleh Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam perlu kita memahami kelebihan ini. Yang kita dihantar oleh Allah. Kita perlu faham bahawasanya kita tidak wujud di atas muka bumi ini begitu sahaja, tetapi Allah telah menghantarkan kita. Dan apabila Allah Subhanahu wa taala menghantarkan kita, Allah memberikan kepada kita tugas. Tugas kita selain daripada keimanan dan melaksanakan perintah Allah adalah menjalankan dakwah, menjalankan amar ma'ruf nahi munkar. Di sini Allah meletakkan kemuliaan kita, dan sini adalah pengkhususan bagi kita dibandingkan dengan umat sebelum kita. Itu sebab Sayyidina Umar Al-Khattab ini, beliau apabila menerangkan tentang ayat ini, beliau mengatakan hanya saja manusia ataupun orang Islam yang melaksanakan syarat-syaratnya akan mendapatkan kemuliaan di sisi Allah. Yang ini maksudnya bagaimana kita nak menjadi khairul ummah, syaratnya adalah kita menjalankan amar ma'ruf nahi munkar, dan kita mengasaskan diri kita dengan keimanan dan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu kita akan menjadi khairul ummah. Tapi kalau kita umat Islam ini hari ini, iman kita lemah, amal kita lemah, dan kita lupa tentang amar ma'ruf nahi munkar, kita tidak dikirakan sebagai khairul ummah. Tetapi para sahabat radhiyallahu anhum, mereka memahami akan hakikat ini dan kepentingan ini. Itu sebab kalau kita lihat dari kisah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada seorang dihantar ini untuk menghadapi kerajaan Parsi. Jadi apabila yang ini sampai ke sana, Raja Parsi pada ketika itu menanyakan kepadanya, apa yang telah mendatangkan kamu yang ini kepada aku? Ini ada seorang sahabat ini miskin. Dia naik ini keldai daripada Madinah kepada Parsi. Dihantar ini oleh khalifah untuk berdakwah. Berdakwah ini Raja Parsi kepada Islam. Sebab dulu Nabi kita SAW biasa apa dia buat? Dia menghantar surat. Dan juga kadang-kadang dia menghantar beberapa sahabat untuk menyampaikan agama kepada Al-Ajam, kepada orang yang dengan Parsi. Jadi datang ini seorang sahabat ini kepada kerajaan Parsi, dia menaiki keldai. Jadi Raja Parsi ini lihat, ini ada benda yang pelik. Satu orang ini, orang Arab ini daripada jauh datang naik keldai, apa yang dia nak daripada kita? Ditanyakan kepada dia, apa yang kau nak? Maka dia menjawab, ini dia mengatakan, Allah Subhanahu wa taala telah menghantar aku kepada engkau. Ini mafhum ini apa dia mengatakan. Dia mengatakan Allah ini telah menghantar aku kepada kamu. Dan Allah Subhanahu wa taala telah menghantar aku untuk mengeluarkan manusia daripada kegelapan syirik kepada cahaya iman. Daripada sembah kepada manusia kepada sembah kepada pencipta bagi manusia. Kita lihat ini sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka memahami perkara ini. Yang ini sebab mereka memahami mereka adalah ukhrijat linnas, mereka dikeluarkan kepada manusia. Jadi apabila mereka ditanya, kenapa kamu datang? Mereka mengatakan kami tak datang, tapi kami telah dihantar oleh Allah. Kami telah dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengeluarkan manusia daripada kegelapan syirik kepada cahaya iman. Untuk mengeluarkan manusia daripada sembah kepada manusia kepada sembah kepada Tuhan, yakni manusia. Maka ini menunjukkan bagaimana mereka memahami ini akan agama ini. Dan bagaimana ini mereka memahami maksud hidup mereka dan kepentingan hidayah dan iman dan Islam dan kepentingan dakwah. Jadi kita umat Islam perlu kita memahami perkara ini dan perlu kita usahakannya. Sekurang-kurangnya kita memahaminya dan kita meletakkan keazaman untuk kita mendapatkannya, supaya ia menjadi sebab kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita adalah umat dakwah. Kita bukan umat abid. Itu sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan dalam sebuah hadis, Nabi mengatakan ballighu anni walau ayah, sampaikanlah aku daripada aku walaupun sepotong ayat. Walaupun satu orang ini memahami satu potong ayat, maka dia boleh menyampaikan. Kita menyampaikan kepada ahli keluarga kita, kita menyampaikan kepada kawan-kawan kita. Apa saja manfaat kita mendapatkan daripada agama ini,
kita menyampaikan kepada yang lain agar sama-sama mendapatkan manfaat yang besar. Maka kembali kepada tajuk pada hari ini yang diberikan kepada saya di dalam majlis ini yang bahagia ini. Tadi para jemaah ini membaca maulid dan selawat kepada Nabi SAW. Saya ini tidak sempat hadir sebab saya imam ini di Masjid Khalid tadi solat Isya. Jadi daripada solat Isya daripada sana, daripada Bedok jadi ke Johor. Jadi mengambil sedikit masa ni. Tapi alhamdulillah dapat dari saya mendapatkan barakah sedikit dari saya sampai masih mahal qiyam. Tajuk ini yang diberikan pada majlis-majlis ini yang bahagia ini adalah berkenaan dengan hidayah. Andainya hidayah dapat aku beli. Tajuk ini adalah berkenaan dengan hidayah. Dan subhanallah, bila kita membicarakan tentang hidayah para jemaah sekalian, kita pada tiap-tiap hari, pada tiap-tiap rakaat kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah memberikan kepada kita hidayah. Tidakkah begitu? Apakah yang kita baca pada tiap-tiap rakaat? Dalam surah Al-Fatihah, surah Al-Fatihah ini permulaannya adalah memuji Allah Subhanahu Wa Taala, sana. Yang kedua dia adalah doa. Jadi kita, Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita permulaannya adalah basmalah. Selepas itu hamdalah. Selepas itu kita mengatakan Malik Yaumiddin. Lepas itu kita menzahirkan ubudiyah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Selepas itu kita mengatakan ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berikanlah kami hidayah kepada jalan yang lurus. Maka pada tiap-tiap rakaat diwajibkan kita baca Fatihah. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i tidak sah salat tanpa Fatihah. Sama ada salat jahriyah ataupun salat sirriyah. Sama ada kita salat imam ataupun makmum. Berbeza dengan mazhab-mazhab yang lain. Tapi kita mengatakan sebab Nabi SAW mengatakan dalam hadisnya, Nabi mengatakan la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidak ada salat. Maksud tidak ada salat maksudnya tidak sah. Tafsiran Imam Syafi'i, tidak sah salat kamu kalau kamu tidak membaca Fatihah. Al-Imam Abu Hanifah mengatakan tidak sempurna. La salata maksudnya tidak sempurna salat kamu sebab dalam mazhab Hanafi tidak menjadi syarat membaca ini Fatihah. Tetapi tentu sekali Fatihah adalah daripada surah yang penting sekali dalam Al-Quran. Dia adalah pembukaan dari bagian Al-Quran Al-Karim. Maka tiap-tiap hari sekurang-kurangnya 17 kali kita berdoa untuk hidayah. Kita mengatakan, Ya Allah berikanlah kami hidayah, Ya Allah berikanlah kami hidayah, Ya Allah tunjukkanlah kami hidayah kepada jalan yang lurus, siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang mana Engkau telah menyempurnakan nikmat-Mu ini ke atas mereka. Dalam ayat yang lain Allah mengatakan ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Mereka adalah golongan yang mentaati kepada Allah daripada kalangan an-nabiyyin was-siddiqin wasyuhada' was-salihin. Ini adalah golongan Allah mengatakan an'amta alaihim, golongan yang Kau telah memberikan nikmat ini ke atas mereka. Tiap-tiap hari kita mengatakan ihdina. Kita berdoa Allah memberikan kepada kita hidayah. Yakni ini membawa kepada makna Allah mengajarkan kepada kita pentingnya hidayah. Pentingnya hidayah. Satu hari 17 kali kita minta kepada Allah, Ya Allah hidayah, Ya Allah hidayah. Sekurang-kurangnya 17 kali. Salat subuh 2 rakaat, salat zuhur 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya. Tiap-tiap rakaat ini kita berdoa ini kepada Allah untuk hidayah. Salat qabliyah dengan salat ba'diyah dan salat witir juga ini sama. Tiap-tiap salat yang kita melakukan salat duha, maka juga kita minta ini Allah memberikan kepada kita hidayah. Allah mengajarkan kepada kita pentingnya hidayah. Tanpa hidayah manusia tidak akan sampai kepada Allah. Tanpa hidayah manusia tidak dapat melaksanakan apa yang Allah memerintahkan. Tanpa hidayah manusia tidak dapat meraih pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu juga dalam doa pun juga kita berdoa. Kita mengatakan Allahumma hdina fi man hadait. Ya Allah berikanlah kami hidayah seperti mana Engkau telah memberikan hidayah kepada hamba-hamba-Mu yang salihin. Jadi hidayah adalah perkara yang besar dan Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quran, "Man yahdillahu fahuwal muhtad." Barang siapa yang Allah memberikan hidayah, maka dia akan diberikan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala.
Jadi apabila kita melihat kepada keadaan diri kita hari ini, alhamdulillah kita beriman kepada Allah, kita dapat melakukan salat, kita tahu kepentingan pergi ke masjid, kepentingan i'tikaf, melakukan salat sunat, kepentingan membaca Al-Quranul Karim, maka wajib ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang besar ini, nikmat yang mana Allah menekankan dalam Al-Quran, nikmat yang mana dengannya Allah telah memilih kita untuk kita beriman dan kita beramal, untuk kita menjadi daripada umat Nabi SAW yang melaksanakan sunnah-sunnahnya, yang mengetahui akan kepentingannya. Dan dengan hidayah ini kita akan mendapatkan kejayaan di dunia dan akhirat. Sebab Allah menguji manusia dengan iman, Allah menguji manusia dengan amal, Allah menguji manusia dengan perintah-perintah, Allah menguji manusia dengan larangan-larangan. Dan ada sebahagian daripada manusia ini yang diberikan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hidayah adalah perkara yang sangat mahal sekali. Manusia tidak mampu membeli hidayah. Kalau sekiranya manusia ini mengetahui kepentingan ini hidayah, manusia ini sanggup ini menggadaikan segala-galanya untuk mendapatkannya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memilih daripada hamba-hambanya siapa yang mendapat hidayah daripada Allah dan siapa yang tidak mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, jadi imam kita dalam ilmu akidah, beliau ada mengatakan berkenaan dengan perkara ini. Sebab ulama-ulama akidah mereka kadang-kadang membahaskan tentang apa yang dimaksud dengan sa'adah. Sa'adah maksudnya kebahagiaan. Apakah yang dimaksudkan dengan kebahagiaan? Maka Al-Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari mengatakan sesuatu yang indah. Beliau mengatakan manusia yang bahagia adalah manusia yang mati dalam iman. Manusia yang bahagia adalah manusia yang mati dalam iman. Apa sebabnya? Sebab manusia apabila meninggal dunia dalam husnul khatimah dan dia dapat mengucapkan kalimah syahadah dan dia mati dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ia akan menjadi sebab dia dimasukkan dalam syurga selama-lamanya. Dan itu adalah kebahagiaan yang kekal abadi. Kebahagiaan yang kekal abadi. Maka manusia yang paling bahagia adalah manusia yang mati dalam iman. Sebaliknya, manusia yang paling celaka ataupun rugi, serugi-rugi, masalah yang paling besar, sebesar-besarnya adalah apabila seseorang itu mati dalam kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebab apabila seseorang itu mati dalam kekufuran, diharapkan di syurga dan dia akan diazab selama-lamanya, maka itu adalah kerugian dan itu adalah perkara yang bermasalah selama-lamanya, musibah yang paling besar. Maka dengan ini Islam ini mengajarkan kepada kita kepentingan untuk usahakan atas mati. Kepentingan untuk usahakan atas mati dalam Islam dan iman. Hari ini apa yang kita melakukan hari ini semua ada persiapan untuk mati. Kita melakukan salat, kita ingat kepada Allah, kita baca Al-Quran, kita berzikir, kita menghadiri majlis maulid, kita datang ke masjid, kita niat i'tikaf, supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita iman dan kuatkan iman dalam diri kita, supaya apabila datang malaikat maut dapat kita mengucapkan la ilaha illallah. Sebab mengucapkan la ilaha illallah memerlukan kepada iman. Dia bukan saja lisan, tetapi dia memerlukan iman di hati. Dan dia memerlukan persiapan. Dan dia bukan perkara yang mudah. Kita perlu melakukan persiapan untuk menghadapi maut. Dan masalahnya kita tidak mengetahui bila maut akan datang. Alangkah baik kalau kita tahu bila maut akan datang. Kalau satu orang yang dia mengetahui bila maut akan datang, Masya Allah. Kalau dia diberikan kepada dia mesej mengatakan awak tak lama lagi
dalam masa 5 tahun, pada sekian bulan, sekian hari, kita akan ziarah awak. Oh, kita tahu lagi 5 tahun, Masya Allah. Cuba bayangkan kalau kita dapat mesej daripada malaikat maut 5 tahun. Agak-agak apa kita buat dalam 5 tahun? Apa yang kita akan fikirkan ini selama 5 tahun ini? Kalau kita dapat mesej di sana lagi 1 tahun, 1 tahun ini malaikat maut nak ziarah kita, apa yang kita akan fikirkan? Bagaimana pula kalau 1 bulan? Kita tentu sekali kita akan memikirkan tentang persiapan. Apakah persiapan yang kita perlu untuk kita menghadapi ini maut? Dan kita tidak mengetahui bila ia akan datang. Apabila ia datang, maka ia datang dengan cepat. Kita lihat ini orang meninggal. Kalau kita dah biasa lihat ini orang meninggal cepat. Saya pernah dengan satu hamba Allah, saya berbual dengan dia pada waktu pagi, berbual. Dia sedang sakit, dia baring di atas katil. Saya berbual seperti biasa dengan dia. Dalam masa 1 jam dia meninggal. Ajib. Dalam masa 1 jam. Tapi sebelum itu dia boleh berbual, dia mengatakan apa khabar, begini. Dalam masa 1 jam dia meninggal. Yang maksudnya maut yang datang ini dengan cepat. Dan Nabi SAW mengajarkan kepada kita kepentingan melakukan persiapan bagi maut. Dan Nabi mengatakan al-kayyisu man dana nafsah. Orang ini yang bijak adalah orang yang sentiasa muhasabah dirinya. Wa amila lima ba'dal maut, dan dia beramal untuk mati. Bagaimana kalau kematian datang kepada diri saya? Apakah perkara yang akan selamatkan kita apabila datang maut? Tentu sekali ia balik kepada iman, ia balik kepada amal saleh. Ia balik kepada kita mengikuti sunnah-sunnah Nabi SAW. Maka dengan itu Nabi mengatakan orang ini yang bijak adalah orang yang sentiasa meletakkan usaha bagi persiapan untuk menghadapi mati. Sebab mati dalam su'ul khatimah adalah musibah yang paling besar. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita masa yang singkat ini, 60 tahun, 70 tahun, 50 tahun, ada mungkin 30 tahun, 20 tahun. Hari ini kita lihat orang muda mati, yang tua pun mati, budak kecil pun mati. Lagi-lagi ini sebelum ini Covid, manusia ini meninggal dunia ini berjuta-juta ini satu dunia. Maut ini datang ini dengan begitu cepat, kematian datang ini dengan begitu banyak. Maka umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah ujian daripada Allah. Sebab Imam Razali mengatakan umur manusia dia adalah kita punya capital. Apakah yang perlu kita menggunakan daripada umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyelamatkan diri kita di dunia dan akhirat, supaya kita dapat mati dalam husnul khatimah? Maka dengan ini para ulama kita mengajarkan kepada kita tentang bagaimana kita nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada tiap-tiap masa dan keadaan. Bagaimana kita nak melakukan persiapan bagi bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ulama-ulama kita mengarang banyak sekali kitab-kitab ini yang mengajarkan kepada kita jalan menuju kepada Allah. Maka kita sebagai orang Islam ini perlu kita memahami perkara ini dengan baik. Bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kita dengan maksud, bahawasanya maksud dari hidup kita adalah untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan cara kita mendapatkannya adalah dengan kita mengikuti perintahnya dan mengikuti jejak langkah Nabi kita SAW. Ini adalah jalan kita, jalan menuju kepada Allah. Jadi setiap daripada kita perlu faham bahawasanya kehidupan kita ini adalah perjalanan. Kita mesti ada perjalanan tariqah. Dalam bahasa Arab ini kita panggil apa? Kita panggil ini tariqah. Kita sudah mengetahui destinasi kita dan kita mesti mengetahui jalan kita. Cuba bayangkan yang kita ada destinasi tapi tak tahu jalannya, agak-agak boleh sampai ke tak boleh sampai. Kalau saya daripada Bedok ini ke Jurong sana, kalau saya nak datang ini ke Jurong dan saya tak tahu jalan ini ke Jurong, nampak ni saya tersesat di Tugi Hulen. Kalau saya tak tahu jalan, boleh tersesat. Kalau hari ini tak ada GPS, kalau satu orang ini dia tidak mengetahui jalan, mungkin dia drag, mungkin dia pergi ke tempat lain, tak sampai di Masjid Mu'minin, mungkin sampai di Masjid Istighfar.
Sebab ini tidak mengetahui jalan. Tapi kita mengetahui destinasi. Kita tahu kita nak pergi tempat ini. Kita tahu maksud kita nak pergi kepada tempat ini. Maka kita mesti mencari jalannya. Bagaimana kita nak mendapatkan jalan yang sampai kepada destinasi. Maka Nabi kita SAW mengajarkan kepada kita jalan ini. Dan Nabi SAW ini mengatakan dalam hadisnya, kun abiris sabil, jadilah kamu seperti musafir. Yang dunia ini, yang sementara ini, ibarat jadi seorang musafir sedang melakukan perjalanan. Apakah destinasi kita? Destinasi kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita memahami destinasi kita adalah Allah, dan perjalanan kita adalah dengan ikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW. Ini maksud hidup kita. Maksud hidup kita bukan dunia, bukan harta, bukan isteri, bukan anak-anak, bukan perumahan, bukan diri kita. Tapi maksud hidup kita adalah Allah. Bagaimana kita nak mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah soalannya. Jadi kita sebagai orang Islam ini kita nak faham ini perkara ini. Kalau tidak, ini susah. Bagaimana kita nak sampai kepada Allah kalau kita tidak mengetahui ini hakikat? Bagaimana kita nak mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala kalau hati kita terhadap dunia, kepada selain Allah? Itu sebab ini kita lihat Imam kita Syekh Ahmad Dardir dalam kitab Khaidah Bahiyah, dia mengatakan wa khallisil qalba minal aghyari, wa khallisil qalba minal aghyari. Maksudnya, kosongkanlah hati kamu daripada selain Allah. Kosongkanlah hati kamu daripada selain Allah. Bagaimana kita nak usahakan hati kita hanya terpaut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi selain Allah Subhanahu Wa Taala adalah dunia. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah kewangan. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah diri kita. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah isteri kita. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala anak-anak kita. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah rumah kita. Bagaimana kita nak mengeluarkan daripada hati kita kebesaran ghairullah. Ini adalah perjalanan kita. Bagaimana kita nak usahakan atas makna ini? Kita lihat dari para ulama, ini yang mereka menekankan. Sebab ini, apabila yang kita mengkosongkan hati kita daripada selain Allah, kita akan mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan ini para ulama menggalakkan kita memperbanyakkan zikrullah. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Taala, ya ayyuhan nas, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wahai orang beriman, hendaklah kamu ingat kepada Allah dengan ingatan yang banyak. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Hendaklah kamu bertasbih kepada Allah pada waktu pagi dan pada waktu malam. Agama kita mengajarkan kepada kita kepentingan kita melazimi zikrullah. Sebab hati manusia, kita sentiasa akan terpaut ini kepada apa yang kita sentiasa mengingati. Kalau kita sentiasa membicarakan tentang dunia, hati kita akan penuh dengan dunia. Kalau kita membicarakan tentang bola, hati kita ini penuh dengan bola. Tapi kalau kita membicarakan tentang Allah, hati kita insya-Allah ini berasa ini kebesaran dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita ini umat Islam ini kita harus ini fokus ini kepada makna ini. Sebab perkara ini yang membawa kita kepada kejayaan di dunia dan kejayaan di akhirat. Dan kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah memberikan kepada kita taufik. Ini adalah perkara yang sangat penting. Jadi setelah kita memahami, kita menanyakan soalan bagaimana kita nak melaksanakan, bagaimana apa yang kita perlu lakukan, dan bagaimana kita nak mendapatkan matlamat kita supaya kita mendapatkan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Penulis kitab Khaidah Bahiyah Syekh Ahmad Dardir juga mengatakan, yang di dalam kitab Khaidah Bahiyah pada akhirnya dia membicarakan tentang jalan menuju kepada Allah. Jadi saya nak kongsi sedikit. Daripadanya tadi dia mengatakan wa khallisil qalba minal aghyari wa la tai'asan min rahmatil ghafari. Dia mengatakan janganlah kamu kecewa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Wajaddid taubata lil auzari. Hendaklah kamu sentiasa memperbaharui taubat apabila kamu terjebak dalam maksiat. Ini juga adalah daripada perkara yang kita diajarkan.
Kita cuba sedaya upaya untuk melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Tapi kadang-kadang kita terjebak dalam maksiat. Apabila kita terjebak dalam maksiat, perlu ada tajdid. Tajdid ini maksudnya kita memperbarui taubat kita. Jadi hamba Allah Subhanahu wa taala salihin, sifat mereka adalah tawwab. Ini yang kita tiap-tiap kali kita mengambil wudu kita doa. Hadis Tirmizi, Nabi SAW mengajarkan kepada kita doa ini, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Allahumma ja'alni minat tawwabin. Tawwabin ini maksudnya satu orang yang sentiasa kembali kepada Allah, sebab dia memahami maksud hidupnya adalah Allah. Tapi kadang-kadang terjebak dalam maksiat. Apa nak buat? Nak kena kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah dengan taubat dan nasuh. Sebab kita tidak mengetahui bila maut ini akan datang. Kita nak maut ini datang kepada kita dalam keadaan Allah telah mengampunkan segala dosa kita. Ini yang kita harapkan ini, insya-Allah. Dan selepas itu penulis ini mengatakan, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa, Allahumma la taqatta'ni biqati'in. Ya Allah, janganlah kau putuskan aku daripada perjalanan ini. Jadi maksudnya janganlah kau putus aku daripada ikatan kepadamu, ya Allah. Sebab ini dia mengatakan kepentingan ikatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa agar Allah ini tidak memutuskan ikatan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita dapat memutuskan ikatan ini? Dengan kita melakukan maksiat. Dan subhanallah, para jemaah dirahmati Allah, kita lihat zaman yang kita tinggal hari ini. Kita keluar daripada masjid, kita merasai suasana yang sangat berbeza sekali. Kita masuk masjid, kita rasa suasana iman, insya-Allah. Tetapi apabila kita keluar masjid dan kita lihat dari keadaan kita hari ini, kita lihat kita punya handphone kita sebagai misal, kita masuk kepada internet dan sebagainya, kita melihat macam-macam perkara yang di luar sana. Dan kadang-kadang ada perkara-perkara yang di luar sana menakutkan. Kalau seorang Muslim tidak ada asas keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, ditakuti dia terjebak dalam perkara ini. Dan kita lihat ramai daripada anak-anak muda kita, mereka terkesan dengan macam-macam benda dan macam-macam fahaman yang di luar sana. Daripada sebabnya adalah apabila mereka masuk di internet, mereka lihat apa yang berlaku di Amerika, apa yang berlaku di Eropah. Mereka lihat apa yang dikatakan oleh fulan dan sebagainya. Maka ini boleh menyebabkan golongan muda ini terkesan dengan macam-macam fahaman. Dan ini adalah perkara yang mana kita nak kena berjaga-jaga. Pertama sekali, dan hari ini juga kita nak fikirkan bagaimana kita nak menjaga anak-anak kita daripada terkesan dengan fahaman-fahaman seperti itu. Sebab hari ini di dunia, seolah-olah dunia ini satu kampung. Kita lihat kepada handphone kita sudah mengetahui apa yang sedang berlaku di Amerika, apa yang sedang berlaku di South America, apa yang sedang berlaku di Eropah dan sebagainya. Jadi ini adalah satu keadaan yang sangat mencabar. Itu sebab hari ini kita sebagai umat Islam perlu kita membina asas kita dengan kuat. Sebab keadaan apabila kita menghadapi keadaan yang seperti ini, kita memerlukan kepada persiapan. Sebab kita takut kita boleh terkesan dan terjebak di dalam perkara-perkara yang bercanggah dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita memerlukan untuk kita usahakan atas iman, dan kita memerlukan untuk kita mempelajari akan agama kita. Kita mempelajari tentang ilmu akidah. Paling penting sekali. Supaya kita tidak terkesan dengan fahaman-fahaman yang bercanggah dengan Islam. Bila kita belajar ilmu akidah, kita dapat faham apa yang salah dan apa yang betul. Apakah ini keimanan yang bercanggah dengan Islam, dan apakah keimanan yang tidak bercanggah. Tapi kalau kita tidak mempelajarinya, maka kita mungkin menyangkakan satu perkara itu betul tapi ia salah, dan ia mencemar keimanan kita kepada Allah. Begitu juga perlu kita memahami dan mempelajari ilmu fikih. Perlu kita memahami bagaimana kita nak beramal. Sebab kalau kita tidak ada ilmu dan kita beramal, seperti mana penulis Zubat ini mengatakan, faman bighairi ilmin ya'malu fa'amaluhu mardudatun la tuqbalu. Barang siapa yang beramal tanpa ilmu,
maka amalnya ditolak. Jadi kita memerlukan untuk kita mempelajari tentang ilmu hukum ahkam, lebih lagi ilmu fardhu ain dengan baik, supaya ibarat kita menjadi ibarat yang sah. Dan hari ini juga tak cukup kita belajar ilmu akidah, kita belajar ilmu fikih, kita perlu mempelajari ilmu tasawuf. Bagaimana kita dapat mensucikan diri daripada sifat-sifat yang terkeji. Ini adalah ilmu ihsan. Seperti mana hadis Jibril mengatakan, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Yani ihsan adalah kamu sembah kepada Allah seolah-olah kamu menyaksikan akan Allah Subhanahu wa taala. Maka ilmu tasawuf mengajarkan kepada kita bagaimana nak sampai kepada maqam ihsan. Dengan kita beramal ini dengan hukum ahkam diasaskan dengan akidah ini yang kuat. Dan itu juga tidak mencukupi. Kita perlu ini mempelajari tentang tahawulat, apa yang dikenali hari ini sebagai tahawulat. Tahawulat ini adalah ilmu yang menerangkan kepada kita keadaan. Kita perlu ini memahami zaman yang kita tinggal hari ini. Kalau kita balik kepada hadis-hadis Nabi SAW, kita tinggal pada akhir zaman. Banyak tanda-tanda ini akhir zaman sudah keluar. Daripada tanda ini adalah berleluasa ini perzinahan. Perzinahan ini menjadi berleluasa. Ini sudah berlaku. Kita lihat ini hari ini macam-macam app ini keluar, dating app. Ada app ini keluar nak melakukan maksiat di app untuk melakukan seks. Orang buat app ini hari ini. Kita lihat lebih-lebih lagi ibarat ini sebagai misal girlfriend dan boyfriend ini perkara yang biasa. Budak 13 tahun dah ada girlfriend dah sekarang. Kalau mungkin zaman saya, Allahualam ini 30 tahun yang lalu, 13-14 tahun ini adalah benda yang keadaan ini yang agak pelik. Tetapi zaman sekarang budak ini primary school ini sudah membicarakan tentang girlfriend dan boyfriend. Perzinahan ini berlaku di tahap ini secondary school sekarang. Perzinahan ini banyak ini berlaku. Dan ini seperti mana Nabi kita SAW membicarakan tentang akhir zaman. Liwat. Masalah ini LGBT ini hari ini disebutkan dalam hadis Nabi SAW. Akhir zaman benda-benda seperti ini keluar balik. Seperti mana kita lihat dalam Al-Quran, Allah membicarakan tentang Nabi Lut AS. Hari ini dalam masyarakat kita sendiri. Dalam masyarakat kita sendiri. Kita membicarakan tentang perzinahan. Perzinahan wujud dalam masyarakat kita. Kita keluar daripada masjid, ini perzinahan yang berlaku. Minuman arak, ini juga disebutkan Nabi SAW. Negeri Islam, kita lihat hatta negeri Islam. Jadi penjualan arak dan minuman arak, orang Islam ini minum arak dan sebagainya. Berlaku ini banyak, ini murtad. Ini berlaku dalam masyarakat kita. Jadi kita sedang ini berada ini pada akhir zaman. Ini juga perlu ini kita mengetahui. Dan Nabi SAW menasihatkan kepada kita, apabila kita sampai kepada keadaan seperti ini, apa yang perlu kita melakukan. Itu sebab ini perlu kita mempelajari tentang ilmu ini. Ini dikenali sebagai ilmu tahawulat. Supaya kita tidak terperanjat. Supaya kita tidak terperanjat. Dan Nabi mengajarkan kepada kita tanda-tanda. Supaya kita melihat ini kepada tanda-tanda. Kita ada hadis ini yang masyhur dalam Bukhari Muslim berkenaan dengan hadis Jibril. Jibril menanyakan kepada Nabi kita SAW, bilakah berlaku kiamat? Maka Nabi mengatakan, orang yang menanya juga tidak mengetahui, yang ditanya juga tidak mengetahui. Tapi dia mengatakan, wa ma'amaratuha, apakah tanda-tanda kiamat? Nabi mengatakan, antali dalam amatu rabbataha. Apabila kamu lihat hamba perempuan melahirkan tuannya. Apabila kamu lihat ini hamba perempuan melahirkan tuannya, ini sudah berlaku. Apabila ini kamu lihat ini orang Arab yang tatawaluna bil bunyan. Orang Arab yakni yang di padang pasir, yang tidak ini berkasut. Yang dulu keturunan mereka menggembala kambing dan unta. Ya tatawaluna bil bunyan. Nabi mengatakan mereka akan berlomba satu dengan yang lain untuk membina bangunan tinggi. Ini sudah berlaku. Kita lihat apa yang berlaku di Timur Tengah sekarang. Dan ini mengajarkan kepada kita, apabila kita sampai ini kepada keadaan ini, maka kita telah berada ini pada akhir zaman, tanda-tanda ini sudah wujud. Maka ini menunjukkan kepada kita pentingnya untuk kita menjaga iman dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan hidayah seperti mana kita mengatakan tidak dapat dibeli dan tidak dapat diwarisi oleh seorang ayah yang bertakwa. Dan tidak didapati daripada tepian pantai. Betul ke tidak? Seperti mana Raihan mengatakan dalam lagu. Dia mengatakan apa? Iman adalah mutiara.
tidak dapat diwarisi daripada seorang ayah yang bertakwa, dan tidak didapati ini di tepian pantai. Sekali lebih kurang begitu. Begitu dengan hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hidayah daripada Allah memerlukan kepada mujahadah. Ini yang Allah mengatakan. Semasa ini saya berhenti ya. Lama pula ya. Tadi Ustaz Syamil mengatakan kepada saya 45 minit. Sekarang 45 minit. Saya akhiri dengan ayat ini dalam Al-Quran. Ini dalam surah Al-Ankabut. Allah Subhanahu wa ta'ala apabila berbicara tentang hidayah, Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Walladzina jahadu fina. Barang siapa yang bermujahadah di dalam kami, kami akan membukakan baginya pintu-pintu hidayah. Maksudnya nak mendapatkan hidayah memerlukan kepada mujahadah. Tidak ada mujahadah, tidak ada hidayah. Tidak ada mujahadah, tidak ada hidayah. Berdoa sahaja memerlukan kepada usaha. Hari ini kalau kita berdoa kepada Allah, ya Allah berikan aku makan, ya Allah berikan aku makan, tapi dia tidak ada usaha. Bagaimana ini makanan dah masuk ini ke dalam badannya? Dia memerlukan kepada usaha, dia memerlukan untuk makan. Betul ke tidak? Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan juga ini memerlukan kepada usaha. Sama juga dengan hidayah. Kita berdoa kepada Allah tiap-tiap hari hidayah. Tiap-tiap kali kita baca Al-Fatihah, kita berdoa Allah memberikan hidayah kepada kita. Tetapi hidayah memerlukan kepada mujahadah. Allah Subhanahu wa ta'ala lihat ini kepada usaha kita. Bagaimana yakni amalan kita? Bagaimana keimanan kita? Bagaimana solat kita? Adakah kita usahakan atas solat khusyuk dan khudu'? Adakah kita usahakan atas ikhlas? Bagaimana dengan bacaan Al-Quranul Karim? Bagaimana dengan bimbingan harian kita? Ini semua adalah soalan-soalan perlu kita menanyakan kepada diri kita. Bagaimana dengan iman saya? Bagaimana dengan salat saya? Bagaimana dengan hubungan saya kepada ahli keluarga saya, silaturahim? Bagaimana dengan hubungan saya dengan sunnah Nabi SAW? Dan bagaimana kecintaan saya kepada Allah dan Rasulnya? Dan adakah yang saya menjadikan maksud hidup saya Allah? Ataupun maksud hidup saya pulang? Ataupun maksud hidup saya dunia dan sebagainya? Ini adalah soalan-soalan kita perlu menanyakan sebelum datangnya malaikat maut. Kita berdoa mudah-mudahan Allah matikan kita husnul khatimah. Amin. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbana taqabbal 'alaina innaka as-sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Waqti bisalihati a'malana wa ajrina Allah yakrim fadl subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa jazakumullahu khairan. Saya mengucapkan terima kasih ini kepada Ustaz Syamil dan ahli jawatan kuasa Masjid Mukminin dan juga para jemaah sekalian. Kita berdoa mudah-mudahan dapat kita berjumpa lagi insya-Allah taala. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.